Aski urukipan, taqinitaki. Urukipana yatichiri. Urukipana yatichiri. Urukipana yatichiri. Aski urukipan, pampacha pata, qhitata mantanita akar. Sarantaskakiñäni, ¿ya? Empecemos. ¿Quién va a compartir su trabajo? Khitis, khitis. Naya yatichiri. Ya, adelante, Luz. Muy bien. Waliki. Rosa Illanes, kullaka Grecia. A ver, siw. Aski urukipan kullaka, aski urukipanay kullaka. Kuna sutimax kullaka? Nayan sutixax Rosawa, jumansti? Nayan sutixax Greciawa. Jumax kawkins jakta? Mecapacan jakt kullaka. Jumasti? Nayax Altupatan jakta. Qawqha maranïtasa? Nayax 30, aquí, ¿no? 36, suxta, ¿no? Aquí quiere decir 35, pero tampoco está escrito bien. Phisqa, ¿no ve? ¿Ya? Phisqani maranïtwa, ¿ya? Entonces hay que corregir. Jumasti? Nayax 31, 31 maranïtwa. Aquí, sin elisión esto. Luego, jumax uywanïtati? Jisa, uywanïtwa. ¿Dónde estamos? ¿Dónde estamos? Jumax uywanïtati? Ah, ya, está bien. Un poquito más arriba, más abajito, bájalo. Uywanïtwa, uywanïtwa, no, más arriba está. Bájalo más. Más, más, más. Ya, por ahí estamos. Ahí está. Jumax uywanïtati? Jisa, uywanïtwa. Jumasti? A ver si puedes subir. Jumasti, estamos ya. Nayax mä jisk'a anitunïtwa. Kuna saminis jisk'a anumaxa? Nayan anuxax janq'uwa. Jumansti? Nayan pä phisitunïtwa. Entonces, nayax nomás, ¿ya? Nayax pä phisituxax janq'umpi ch'iyarampiwa. Nayan pä, ah, ya, está bien, está bien. No. Nayan pä phisituxax janq'umpi ch'iyarampiwa. Jumax kuna lurirïtasa? Nayax yatichirïtwa. Jumasti? Ahora sí, subam. Nayax aljirïtwa. Kawkins aljasta kullaka? Nayax Villa Adelan aljastwa. Aquí la concordancia, ¿no ve? Cuando es primera persona TH, ¿no ve? La terminación. Ya, nayax Villa Adelan aljasta o aljastwa, ¿ya? Aljasta, ya, está bien. Kunanaks aljta, está bien. Nayax manq'aña, manq'a con Q, ¿no ve? Manq'aña, manq'a con Q. Manq'añanak aljasta. De la misma forma, ¿no? Aljasta. Primera persona está, ¿no? Aljasta. Aljasta, ya. Ajá. Jumax kawkins yatichta? Nayax jach'a yatiqañ utan Sagrada Familia yatichta. Ah, ya. Recuerdan, en aymara tiene la estructura del idioma inglés, ¿no ve? ¿Ya? Entonces, primero va. Entonces, nosotros decimos, por ejemplo, Colegio Sagrada Familia. Pero en aymara es Sagrada Familia Colegio. ¿Me dejo entender? La estructura es al revés. Entonces podrías decir nayax jach'a yatiqañ uta Sagrada, nayax Sagrada Familia jach'a yatiqañ utan yatichta. ¿Me dejo entender? Al revés. Ah, está bien, yatichiri. ¿Ya? Qharürux kuns luräta, kullaka? T'ant'a luririw sarä. Kuna kasta t'ant'anaks luräta? T'ant'a wawanaka, t'ant'a achachi, t'ant'a awila, kawallu, t'ant'a kawallu también, esto igual al revés. ¿Ya? En este caso, t'ant'a estamos utilizando como adjetivo, ¿ya? Muruq t'ant'anaka, ahora sí, aquí está bien, porque muruq como tal está como adjetivo, ¿ya? Ya. ¿Ya? Ukanak lurä, ¿ya? Futuro, diéresis, ¿no? Lurä. ¿En la A, yatichiri? A, sí, lurä, ¿no? Como sarä. Ya, ya está. Aquí, mira. Sarä, futuro, ¿no? Lurä. Ya. Ya. Tudu santutakiw luräta. Tudu santutakiw luräta. Aquí podría ser, por ejemplo, tudu santutakiti, tudu santutakiti luräta, porque aquí no hay sufijo interrogativo, ¿no? Entonces, el ti es para hacer preguntas, ¿no? Entonces, tudu santutakiti luräta, ¿no? Jisa, kullaka, ukatakiw lurä, de la misma forma, ¿no? Kullaka Grecia, muruq'u, están por demás, t'ant'anak aljitata amp suma, ¿ya? Qawq munata, qawqsa, qawqsa munata. Nayax 20 t'ant'a munä, igual futuro. ¿Ve? Munä, diéresis. Munä. Jumax t'ant'a lurätati? Janicha, janiw kullaka, nayax Tatituru sartwa. Quieres decir, yo voy, ah, ya. Nayax Tatituru sart, ¿ve? Igual TH, ¿no ve? Sartwa. Sartwa, ya. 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 Waliki, kullaka Rosa. Jumax qawqha jilanïtasa? Nayax kimsa jilanïtwa. Kimsa no tiene diéresis, ¿no? Kimsa jilanïtwa. Jumasti? Nayax mä kullakanïtwa. Jumax wawanïtati? Jisa, igual kimsa, diéresis quitar. Kimsa wawanïtwa. Mä yuqalla, pä imilla. Jumasti? Jisa, ukhamaraki, mä yuqalla, pä imilla. Jisk'a wawamax qawqha maranisa? Jisk'a wawaxax kimsa, igual la diéresis kimsa. Supongo que es 8, ah, sí. Kimsa qallqu. Este H está por demás, ¿no? En este momento se lee kimsa qallqu. Pues kimsa qallqu maraniwa. Ah, ya, ya. Ya. Juman jisk'a wawamax qawqha maranisa? Nayan jisk'a wawaxax pä maraniwa. Wali ch'ikiwa, ya, ch'ikiwa, sí. Ch'i, apóstrofe. Ch'i. Ch'i, aquí, H, ¿no? Ch'ikiwa. Eso es inteligente, ¿ya? Ch'ikiwa, no sé, castellano parece, ¿no? Sí, sí, sí. ¿Ya? Ch'ikiwa. Taqi kun, ah, ya, todo, ¿no? Taqi, ¿no? Ku también aquí, ¿ya? Taqi kun yatiqi. Ku también aquí. ¿Ya? Taqi kun yatiqi. ¿Ya? Yatiqi, aquí, la Q. Ya. Juk'ampi uñt'asiñani. Juk'ampi. Juk'ampi. Pues falta la apóstrofe. ¿Ya? Apóstrofe. Juk'ampi uñt'asiñani. Manq'ir sarañan kullaka. Walikispaw kullaka. Kuna urus sarañani. Inti uru sarañani. Kuna pachasa jikisiñani. 10 alwa, 10 alwa, 30 k'athanakaw jikisiñani. Este 10 es igual, 10:30. 10 alw chikaniw puede ser directamente, ¿no? Ah, ya. 10 alw chikaniw jikisiñani, ¿no? Y media, ¿no? 10:30. O 10 alwat 30 k'athanak saraqkan ukapachaw jikisiñani. A ver. Algo así. Ah, ya. ¿Ya? Ya. Saraqkan. Ya. Kawkins, ah, ya, esa ya no se lee así, ¿no ve? En aymara, ya no existe esto. Por ejemplo, si leería en aymara así, sería qawquis, ¿no ve? ¿No ve? Porque esto ya tiene sus propios sonidos, ¿no ve? Ah, ¿Ya? Sí, sí. Ahora, ¿dónde? Kawki, ¿no ve? Entonces, directamente con K. Sí. Aquí también K. ¿Ya? N S. Kawkins o kawkina, ¿no? Ah, sí. Kawkins jikisiñani, es también. Kawkin. K. Ya. Jikisiñani, ¿dónde nos vamos a encontrar? Chukiyawu. Ya, este en aymara, entonces esto no hay la G, ¿no ve? Chukiyawu, ¿no ve? Y A W U. Chukiyawuna. Ah, ahora igual. Iglesia San Pedro, aka Chukiyawu. ¿No ve? Entonces, esto primero, ¿ya? Iglesia San Pedro. Iglesia San Pedro. Al revés. Aka Chukiyawu markana, ¿no ve? O directamente esto nomás. Y San Pedro, iglesia, uka tuqina. Ahora, tuqina, esto también con Q. Tuqina, ¿no? Tuqina. Dice tuquina, ¿no? No, tuqina. Ukhamax, ukuru, kullaka, ¿ya? Uka es eso, ¿no ve? Se quiere decir, entonces, ukhama. Falta aquí la H. Ukhama, ukuru, igual diéresis, jikisiñan kullaka. ¿Ya? Waliki kullaka, niyaw jayp'uxi, jayp'u, apóstrofe, y aquí X, ¿ya? Niyaw jayp'uxi. Sarxañatwa. Aquí sin la U. Sarxañatwa. Ahora igual, TH, ¿no? Como es primera persona, ¿ve? TH. Sarxañatwa. Jikisiñeñi, jikisiñkam, kullaka Rosa. Jikisiñatwa, directo. Jikisiñkamay kullaka. ¿Ya? Entonces, ñ igual aquí. Walikiw, esas pequeñas observaciones nada más. Ya. ¿Ya? Listo, gracias, yatichiri. Walikiw, chhakitis. Ya. Jilata yatichiri, naya. Ya, José Luis. Sí, sí. Ya. Ahorita Luz va a dejar de compartir y José Luis, ¿ya? Dejar de compartir, Luz. Un ratito, por favor. Ya, ahora sí. Ya. Se escucha. Ahora sí. José Luis. Ay. Listo. Walikiw. Ya, taqin. Ullarapxarakitaw, ya, ustedes también van a leer, ya. Aski jayp'ukipan kullaka. Aski jayp'ukipanay jilata. Kunjamasktasa. ¿Cómo estás? Ahora, kunjamaskta, kullaka? Waliki, kullaka, jumasti? Ah, ya, aquí está, hermano, ¿ven? Kunjamasktas, kullaka, ¿cómo estás, hermana? Dice. A Gabriela le pregunta. Pero Gabriela le responde a José. Entonces, waliki jilata, jumasti, ¿no ve? Walikiraki, kullaka. Juman sutimax kunasa? Nayan sutijax José Luisawa, jumansti? Nayan sutijax Gabrielawa. Qawqha maranïtasa, kullaka? Nayax 25 maranïtwa, jumasti? Nayax 44 maranïtwa, kullaka. Familianïtasa, familianïtati, familianïtati, ¿ya? Porque el sas simplemente con pronombre interrogativo y aquí no hay pronombre interrogativo. Ya, jisa, familianïtwa. Qawqha jilanïtasa? Nayax kimsa jilanïtwa, jumasti? ¿Y tú? Y aquí tendría que responder, ¿no? Entonces José tendría que decir, nayax mä jilanïtwa, no sé, ¿eh? Porque está preguntando de su hermano. ¿Ya? ¿Ya? José, uywanïtasa, ¿ya? Este sufijo sa, recuerden, solamente cuando hay pronombre interrogativo. Pronombre interrogativo es quién, cómo, cuál, por qué, cuánto, ¿no? Ahora aquí no hay. Entonces, eso, el ti. Uywanïtati? Jisa, uywanïtwa. Chachaman sutipax kunasa? Chachajan sutipax Ramirowa. Utanïtasa, igual, de la misma forma, este sa no corresponde. Utanïtati? Jisa, utanïtwa. Qawqha utanïtasa? ¿Ves? El sa, porque está el qawqha. Muy bien, ¿no? Pä utanïtwa. Chiqa, sigue bajando. Jisa, chiqapuniwa. Amp suma, kullaka, jichhürux kuna urusa? Jichhürux saxra uruwa, kullaka. De la misma forma, ¿no? ¿Quién está respondiendo aquí? Esto debe ser Jesús, ¿no? José, perdón. Ya, ahí sí. Ah, ya. Ah, José. Aka phaxsix kuna phaxsisa? Aka phaxsix taypisatawa. Kullaka, kuna marasa? Aka marax 2021wa. O mayani marawa. Ah, ya está aquí. Está bien. Ahí está bien. José. Amp suma, kullaka, anchhitax kuna pachasa? Anchhitax 7 alwa pachawa. Kullaka, pasir maranx jichhürjamax kuns luraskayäta? Nayax juyra aljaskayäta. De la misma tha, ¿no ve? Primera persona. Kullaka, jumax juyranïstati, juyranïsktati, kay. Eso. Jisa, jilata, juyranïsk. Ahora igual TH aquí. K, H aquí. Juyranïsktwa. Kuna juyranïtasa? Nayax tunqumpi, jawasampi, ch'uqimpi, ukanakanïtwa. A ver, aksits hay que aclarar, ¿no ve? En este momento pareciera que no es necesario este sufijo impi, ¿ya? Yo podría decir nayax tunqu, jawasa, ch'uqinïtwa. Ch'uqinïtwa. Ya, o ukanaka utjitu, ya. Pero hasta ahí está bien. ¿Dónde estamos? Ah, ya. Jumax kuna manq's munta. Nayax plato paceño muntha, igual, ¿no? Primera persona. Ukax kunampis phayaña. Ukax jawasampi, ahora sí, aquí está bien. Jawasampi, ch'uqimpi, ahora aquí está escrito mal, ¿no? Dice ch'uqimpi, ¿no? Entonces la U está mal. Ch'uqimpi, chhuxllumpi, aychampi, kisumpi, phayaña. Phayaña. Phayañawa. Ahí está bien, está bien, está bien. Ukax kunjamas phayaña. Jawasampi, ch'uqimpi, chuxllumpi, qhathiyañawa. Kisu jamp'iñampi aychaxa. Ya, ahora aquí. Jamp'iña es tostar, ¿ya? Entonces, por ejemplo, las palomitas de maíz, ¿no? Jamp'iña, ¿ya? Jamp'iña. No sé, la haba, jamp'iña. El maíz como tal, jamp'iña. La cebada, jamp'iña. La quinoa, jamp'iña. Es jamp'iña. ¿Se entiende, no ve? Ahora, la carne como tal es thixiña. ¿Ya? Entonces no puedes jamp'ir eso, sino tienes que tejer, ¿no? Y el queso de la misma forma. Entonces diremos, jamp'iña es aquello que revienta, digamos, y aquello que no revienta, digamos, es thixiña, ¿ya? Entonces, kisumpi, aychampiw, thixiña, ¿no? Kisumpi, aychampiw, thixiña. ¿Ya? Eso. Waliki, kunas akanakax, kullaka? Akanakax urqu wakanakawa. Ya, supongo que los dos están en posesión, ¿ya? Ukanakasti, ukanakax uwijanakaxawa. Kullaka, kawkinkiritasa? Nayax Altupata markankiritwa, jumasti? Nayax La Paz markankiritwa. Jumax kun luriritasa? Nayax yatiqiritwa, jumasti? Nayax yatiqirirakiw. Ya. Nayax yatiqirirakitwa. T, wa. Yatiqirirakitwa. Yatiqaña, ¿dónde estamos? Ah, ya. Yatiqañatakiw akar jutha, jumasti? Yatiqañatakirakiw akar jutha. Uka t'ant'ax, aquí este apóstrofe aquí, después del H. Uka t'ant'ax khititakis alta? Nayatakiw t'ant'a alasta. O directamente nayatakiw, aquí W. Nayatakiw t'ant'a alastha, igual TH aquí. TH. Jutir siman, ya, simanax kuns lurata jichhürjamaxa? Ah, ya. Aquí puedes conjugar. Jutir simanan jichhürjamax kuns lurata, ¿no? Este puedes llevar adelante, ¿no? Kuns lurata. Yatiqa, ¿qué dice para estudiar aquí? Voy a venir. Yatiqañatakiw akar juta. Taykanitasa, taykanitati igual. Jisa, taykanitwa. Taykamax kawkinkirisa? Taykaxax Puno markankiriwa. Taykamax, taykaman de tu mamá. Sutipax kunasa? Taykaxan sutipax Maximawa. Awkimax ya, igual de, awkiman kunas sutipaxa? Awkixan sutipax Eliodorowa. Awkimax qawqha maranisa? 65-wa, o phisqani maraniwa. Familiamarux aruntarapïtawa. Yuspagara, Aruntarapimaw. Walik jikisiñkam kullaka. Jikisiñkamay jilata. Ya, muy bien. Walikiw. Khitis jichhax? Edson, Ignacio, Edson. Puedes compartir. Yuspagaray, yatichiri. Compartir. Ahora sí. Edson Ignacio Velasco, Judith Giovanna Chura Loza. Aski urukipan kullaka, aski urukipanay jilata. Jumax kunjamasktasa, nayax walikiskta, TH, jilata. Jumasti, naya walijiraki. Ah, ya. Naya o nayax, ya. Walikiraki. Aquí en vez de J, K. Walikiraki. Juman phuqhata sutimax kunasa. Nayan phuqhat sutijax Judith Giovanna Chura Loza, satatwa. Jumasti, nayan phuqhat sutijax Edson Ignacio Velasco satatwa. Jumax qawqha maranïtasa, nayax 37 maranïtwa. Jumasti, nayax 48 maranïtwa. Jumax kawkitätasa, nayax Alto markawa, ya. Nayax Alto markatätwa. Tat, TH. Ah, no, está bien, está bien. No, no, no. Tat, una T más. Tatwa. Nayax Punutätwa. Jumax kuna lurirïtasa, nayax aljirïtwa. Jumasti, nayax yatichirïtwa. Tataman sutipax kunasa. Tatajan sutipax Beto satawa. Jumansti, tatajan sutipax Jorge satawa. Tatamax kuna luririsa. Tatajax katukipawa. Mamaman sutipax kunasa. Mamajan sutipax Paulina satawa. Jumansti, mamajan sutipax Aurelia satawa. Tatamax qawqha maranisa. Tatajax, aquí, suxta. UX. 60 maraniwa. U. 60 maraniwa. La sa simplemente para preguntas, ¿ya? Con interrogativos, claro. Mamamasti, mamajax 50 maraniwa. Jumax qawqha, aquí W, qawqha jilanïtasa. Nayax mä jilanïtwa. Aquí W, la U, en vez de la U. Eso. Nayax mä jilanïtwa. Jumasti, nayax mä jilanïtwa. Jilajan sutipax Paul satawa. Jumax uywanïtati. Jisa, uywanïtwa. Jumax kuna uywanïtasa. Nayax mä anunït. Ya. Aquí, yo tengo un perro y un gato. Nayax mä anuni, mä phisinïtwa. Anuni, mä phisinïtwa. Jumasti, janiw aquí, utjkituti. Aquí, U también. Utjkituti, ¿ya? Juman anumax kuna sutinisa? Anujan, anujax, puede decirse directamente, mayru satawa. Anujax mayru satawa, aquí. Juman anumax kuna saminisa? Anujax ch'i apóstrofe. Aquí, como hay choque, entonces ponemos la Y. Ch'iyarawa. Ch'iyara. Aquí, después de la I, Y, ch'iyara saminiwa. Akax kunasa? Ukax tiwanawa. Aka chuwanakax khitinkisa? No, esta, ah, no, quita esa. Eso, así nomás, ch'iyara, está bien. Uka chuwanakax nayankiwa. Kawkirus de la misma forma, aquí choque de vocales, W en vez de la U. Kawkirus sarañani? Qhaturuw sarañani. Kuna maranktansa? 2021 maranktanwa. Kuna phaxsinktansa? Lapaqa phaxsinktanwa. Jichhürux kuna urusa? Jichhürux illapa uruwa. Jurpürux kuna urunisa? Jurpürux samaña uruniwa. Futuro. Wasurux kuna urunsa? Wasurux pacha urunwa. Kuna pachasa? 6 alwat 15, H, phisqani k'athanakaw saraqxi. Akax kuna juyrasa? Ukax aychampi challwa. Este es carne y pescado. Aquí puedes utilizar el impi. Ukax aychampi challwampiwa. Aquí. Este wa, antes de la wa. Está bien. Challwampiwa. Está bien, está bien, está bien. Qawqhanisa? Payaniwa. Son entre dos. Qawqhanisa. ¿Cuántos son? Payaniwa. Akax tunquti? Janiwa, ukax jawasawa. Apillanisktati? Jisa, apillanisktwa. Kuna mar manq's munta? TH, aquí está, H está por demás. TH es primera persona, cuando digo yo, ¿ya? Ahora, cuando digo tú, es simplemente ta, ¿no ve? Nayax qarachi t'imphu. Jumasti? Nayax saxta muntha. Eso, muntha. Nayax payaña, yo voy a cocinar a la casa. Nayax payaña usarxa utaru. Nayax phayaña, aquí H, ¿no? Nayax utaru phayiriw sarxa, algo así. Nayax phayaña sarxa utaru. La estructura no se entiende, ¿ya? Es como decir, yo voy a ir a la casa, ¿no ve? Entonces, yo casa voy a ir, así más o menos. O sea, no tiene estructura. Nayax phayiriw utaru sarxa, ¿sí, ya? Nayax phayiriw phayiriw. Ahora aquí, este aña quita. Phayiriw. Este ña también. Es, ahí estaba bien. La ña también. Phayiriw utaru sarxa. Kullakaxa sarxa payaña utaru. Ah, ya. Dice, mi hermana está cocinando saxta en casa. Kullakaxax saxta utana phayaski. Kullakaxax utana, aquí, ¿no? Kullakaxax utana saxta No, aquí está, ¿no? Aquí, aquí. Eso, kullaka Jax, aquí X, utana. Aquí saxtana, no. Utana, aumenta. Utana, saxta. Utana, eso, saxta. Phayaski. Ya, aquí H. Pha, pha. Ya, aquí este utaru hay que borrar. Ya, ahora dice aquí, mi hermana ayudar. Kullaka Jax utana yanapaña. ¿A quién va a ayudar? Está cocinando saxta, ya, en la casa. Mi hermana ayudar. Mi hermana. ¿A quién va a ayudar? Depende de eso, ¿no? Kullaka Jax utana yanapaski. Si está ayudando, si está, kullaka Jax utana yanapaski. Este ña infinitivo quitar. Entonces aquí la traducción sería mi hermana está ayudando en casa. Ya. Kuna laq'usa, ukax pillpintuwa. Kayut ustam, janiw, purakaw usutu. Kuna chaqas ustam. Aka chaqaw usutu. Ya. ¿A dónde estamos? Kuna chaqas ustam. Aka chaqaw usutu. Kunarsats ustam. Chhar manthita. Chhar manthita. Chhar manthita. Waliti ustam, jisa, waliw usutu. Kunats ustam, walja manq'asina. Khitiraki anujawa. Ya, aquí estamos, anujawa. Más abajo, ya. Mamaxax ch'iyara, ye aquí, ch'iyara anuparu suma manq'a churaski. La i falta aquí. Apóstrofe i ch'iyara, ¿no? I mamaxax ch'iyara anuparu suma manq'a churaski. Jilataxax qulluna sullkapampiw, W aquí. Mamaxar iwija manq'a liwaski, iwijaru, aquí, iwijaru, a la oveja está dando comida, ¿no? Uwijaru, este o cambiar por u o por i, ¿ya? Uwijaru manq'a liwaski. Kuna phaxsinsa yuriwimax amtasi, amtasi. Jalluqallta phaxsina. Jikisiñ, ñ, jikisiñkam kullaka. Este C no existe, ¿no ve? Entonces, por tanto, A, Q, perdón, K. Phaxsi urkam. Ya, walikiw. Walikiw, walikiw. Muy bien, ukhakam jichhür, ya paqallqu alwa pachaxiw. Samañ uru sarantaskakiñäni, ¿ya? Walikiskixaya, ¿se entiende lo que estoy leyendo, lo que estoy corrigiendo? ¿Alguien tiene alguna duda? Walikiw yatichiri. Walikiw. Walikiskiw, yatichiri. Ya, ya, muy bien, la lectura es importante también, ¿ya? Walik, taqin, jikisiñan, samañ uru jikisiñan, ¿ya? El día sábado. Jilata, mä jisk'añ munta. Sí. Eso ya, esto, ya el corregido lo podemos subir. Sí, ya pueden ir subiendo. He tratado de subirlo ayer, que no estaba corregido y me salía, "Ya envió su trabajo", me decía. ¿No ha enviado antes? He enviado, no, no he enviado este corregido, no he enviado. Ah, ya, voy a habilitar para que puedan mandar de nuevo, ¿ya? Tal vez ya mandaron antes. Jikisiñkama, yatichiri. Sí, porfa, yatichiri. Yatichiri, solamente es un formulario en Google y después no hay un lugar para subir. Copiar, pegar, no en archivo. Ok. Copiar y pegar. ¿Se puede pegar dos archivos o un solo? No archivo como tal, sino como Word. O sea, ah, ya, pegar nomás, ¿no? Sí, se puede pegar en dos partes. Solamente hay un espacio, pero puedes pegar una y otra vez, no sé, las veces que quieras, o puedes escribir ahí directamente, no hay problema, ¿ya? Ok, yatichiri, sí. Yatichiri, una consulta, ¿puedo mandarle con el correo de mi compañera? Sí, no hay problema, la cosa es cuando dice nombre, ahí ponen los dos nombres, ¿ya? Ahí es lo que importa, ¿ya? Puede ser cualquier cosa, no hay problema. Yatichiri, la pregunta es, yo ya he mandado con mi nombre, con mi correo, ¿no es cierto? Pero me ha corregido cuatro palabras, creo, en la anterior clase. Ahora lo puedo subir con el nombre, con el correo de mi compañera, ¿no es cierto? Ya corregido, ¿no? Sí, no, no hay problema. Ah, ya. Ya, ya, ya. Walik, jikisiñkam, samañ urkam, ¿ya?